Anu eTV wok lo ore keda iredion ice lu ejaas ne. Ipupenene ilem jo inera jo eredio, itutucuna do paparan abu jo ikeuta akiro bon ebe koto ekanisa itemok akiro. Ipupi kona jo lolo biai, do bon ba kona akiro ipedori jo alimokin ekanisa lolo? Adaunos akiro, ido iyalama do sobe, adau ekanisa aswam owai ke, iso da do kwana Ikristayon aswam owai kosi, aanyun ebe ejai emorikikina, ejai ainapakina, elipit eoŋ Ikristayon enapakinos, ŋes aicoretait. Kwana aisiepi je lolo lem ejai eŋurian, aticepakit lolo ice da mam eperos adolun, aticepakit eroko kikesitau ne eŋurianete. Akona akiro alosi apesikin ejaas, kaja aitebekin adis ne ejaas Ikristayon odoco, lu okwap aŋina? Ebe Ikristayon lu mam apupeta ejok, erai cut na ainapakin, naarai adau ekanisa aswam owai ke, eoŋ da kere karai Akristayot. So ebala lem ebe ekanisa itemok akiro, itemokis ekanisa akiro, da akoto eoŋ ailip Ikristayon lu erika, acepak apipil ejai ebe, ajaas ber oni enapakinos, elope da alasekun lolo, alimo cut ebe kapak na ŋes einer keda ŋun kere lu mam epupete ejok. So eyalama eoŋ noi.